Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire extraordinaire d'une petite fée qui vivait dans une superbe vallée. Cette vallée était entourée de montagnes et le temps était doux et agréable toute l'année. Depuis des siècles, y vivaient des fées qui avaient construit leur village en équilibre avec la nature. Leur vie était simple et tranquille. Mais elles n'avaient jamais visité d'autres contrées de peur de rencontrer des géants, c'est-à-dire des humains qu'on disait dangereux. La plus jeune des fées était très impétueuse et se trouvait différente des autres par sa manière de voir le monde. Elle voulait tout connaître de cette belle planète. Elle voulait découvrir toutes les étendues possibles. Un beau matin, alors que le soleil ne s'était pas encore levé, la petite fée se réveilla avec l'idée de voler derrière la montagne qui l'attirait tant. Elle prit son courage à deux mains, bien décidée d'aller jusqu'au bout de ses désirs. Elle vola, les cheveux au vent, avec une sensation de liberté et cette impression que le monde lui appartenait. Quelques vols plus tard, curieuse, elle s'arrêta près d'une vallée semblable à la sienne. Mais il n'y avait aucune habitation, aucune âme qui vive et pas de géant non plus. Le temps était tout aussi doux que dans son village. Le soleil commençait à se lever et des merveilleuses fleurs s'ouvraient au fur et à mesure que les rayons ondulaient sur leurs pétales. Des fleurs si charmantes, de couleurs si éclatantes. En voyant ces fleurs s'ouvrir, la petite fée s'extasia. Elle eut envie de chanter et de danser. Soudain, son regard se posa sur une fleur, encore plus belle, plus élégante et plus gracieuse que les autres. Elle fut saisie d'une émotion si douce que son cœur en trembla. D'où pouvaient bien venir ces sensations et cette envie soudaine de chanter et de rire, se demanda-t-elle. Elle eut envie de mordiller cette fleur. Sa sœur lui disait souvent que l'envie de mordiller était un trop-plein d'amour. Alors, elle ressentait un trop-plein d'amour pour cette fleur dont elle ne connaissait pas le nom. Elle admira ses nuances de couleurs, les arrondis de ses pétales. La fleur était d'une beauté incomparable. C'est alors que la petite fée décida de passer sa journée dans cette nouvelle contrée. Impossible de quitter du regard la fleur. La nuit tomba et la fleur commença à perdre de son éclat. Déçue, elle décida de rentrer dans son village. Les jours qui suivirent, la petite fée passa toutes ses journées dans cette nouvelle vallée, à adorer et à aimer cette jolie fleur. Ce matin-là, la température était fraîche et le ciel était nuageux. Le village n'avait pas connu de telle température depuis des siècles. Comme à son habitude, la petite fée de la vallée des fées allait à la rencontre de son bonheur. Mais elle ne vit rien, pas de fleurs à l'horizon. Comment était-ce possible? Plus aucune fleur. Elle rentra dans son village totalement abattue et attristée. La reine des fées annonçait une grande tempête. Elle le voyait à la présence des nuages noirs dans le ciel, le vent venant de l'est, cette odeur de compost qui indiquait que les plantes libéraient leurs déchets. Cette tempête risquait de tout détruire sur son passage. Toutes les fées s'activaient afin de mettre en sûreté les biens et les objets de valeur, mais aussi de la nourriture dans le grand stadium, afin de passer le cap tout ensemble. Alors que la tempête arrivait, la petite fée ne voulait pas se résoudre à perdre son grand amour. Ainsi, elle décida de ne jamais s'arrêter de chercher la jolie fleur. Elle visita toutes les vallées du coin, les montagnes, les rivières, les campagnes,
et même le village des géants à la recherche de cette jolie fleur. Pourquoi avait-elle disparu? Où la retrouver? Comment vivre sans ma fleur? La petite fée avait perdu sa joie de vivre. Au bout de plusieurs jours, fatiguée, usée et au bord du désespoir, elle s'affala au sol, impuissante. Elle resta si longtemps dans cette position à respirer bruyamment, incapable de penser. Au bout d'un moment, sa respiration devint fluide et naturelle. Spontanément, son attention se porta sur les sensations de son corps. Sa respiration devint si profonde qu'elle lâcha toute sa tristesse, toutes ses pensées de peur. C'est alors que la jolie fleur apparut dans son cœur. Elle sentait sa présence si douce. Elle comprit que la jolie fleur n'avait jamais disparu. Elle était toujours là, près de son cœur. Elle pleura d'apaisement, libre. Puis, quelque chose d'extraordinaire arriva. Le soleil se leva enfin. Et la jolie fleur qui était juste près de la petite fée s'ouvrit doucement. Depuis ce jour, la petite fée apprit à accepter la réalité telle qu'elle se présentait. Elle apprit à avoir confiance en la vie. Elle savait à tout moment retrouver sa sérénité en lâchant prise sur ce qu'elle ne pouvait pas changer. Des années plus tard, elle apprit que cette jolie fleur s'appelait anémone. L'anémone, la fleur sauvage des champs, de l'amour et de la passion, qui s'ouvre majestueusement à ses amours par temps clair et ensoleillé et qui se ferme spontanément à l'approche d'une averse.